he kau ko e ngaahi ako, ʻuluaki taimi ia, ʻoku nau pehē nautolu ia ʻoku ʻikai ke fuʻu tokanga e mātuʻa Pasifiki ia ki he ako ʻenau fānau. Ka ʻoku mau fakamahino atu kia nautolu, ko e falala, the high trust, falala māʻolunga ko ē ʻoku fononga mai e mātuʻa mo ia ko ē mei Tonga, mei he Pacific Islands, ʻoku hoko atu pē ia heni ʻi Nuʻusila ni. ʻOku tau falala māʻolunga tautolu ki he ngaahi ʻapiako, ʻoku ʻoatu ʻetau fānau ke nau ako. Ka ko e founga ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ngaahi ʻapiako, ke communicate maʻu pē ngaahi mātuʻa mo kinautolu. Mahuʻinga. Pea kapau ʻoku fiemaʻu ha tokoni, ʻoku ʻi ai pē kakai ke lava tokoni atu ʻo kapau. He ko e ngaahi assessment ko ē mei he ʻapi selifio, ko e aʻu ko ē ke ʻosi ko ē e vahe ua ko ē temi, ko e level 1, ko e talanoa ko ē ʻoku fiemaʻu, compulsory ʻe 10 ʻi he fika, compulsory ʻe 10 ʻi he literacy, ē? Ko e tohi mo e literacy. Ko e mahuʻinga ia. Ka kapau ʻe aʻu ki he temi fakaʻosi, ʻoku ʻikai ke mau ofiofi atu ia he foʻi talanoa, ʻoku tōmui ia. Tōmui ia. Totonu pē ke vahe ua e taʻu, kuo ʻosi ngāue mo e kiʻi taʻahine mo e tamasiʻi, mo e foha, ke mo vakai pe foʻi credit ʻe fiha ʻoku na maʻu. ʻOku ou ʻilo ʻoku fakalea hoʻomou polokalama, Laulotaha mo Valeti, ʻoku malava pē ke mau toe lele mai kapau ʻoku fiemaʻu ha tokoni he tafaʻaki ko ia. Ka ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ko e tafaʻaki ʻe taha he pepa ko ena naʻe tuku atu, ʻoku lahi e taimi ia, ʻoku liʻaki ʻaki ʻetau fānau ia tautolu. ʻOku ʻasi statistics ia ʻoku lahi, kamata pē ia he year 1, kamata pē ako. Mo e year 2, ʻa e lahi ko e liʻaki ako. ʻA ia ai, ko ʻenau liʻaki ako, ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu e basics, a foundation for reading and writing. So pau ke nau catch up nautolu. So ko e fiemaʻu ke tokoni ʻi he fānau, ke nau feinga ke lele taimi ia, ke tau meʻa fakaʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ia, ʻoku fakapikopiko ʻa e ngaahi fāmili ia, he lahi e ngaahi meʻa fakasiasi taimi ʻe niʻihi, pe ko e ngaahi polokalama fakafāmili. Ka ʻoku fakahoko mai ngaahi ʻapiako, ʻoku lahi e liʻaki ako ia. ʻA ia, ʻoku faingataʻa leva ke toe puli e kiʻi taʻahine mo e kiʻi tamasiʻi ko ia ngaahi lēsoni. Ko e mahuʻinga ʻaupito, ʻo aʻu he, ʻoku ʻi ai e ngaahi, kau he mau ngāue, ʻa e fānau ʻoku puli he ngaahi ʻapiako. Ko e ngaahi tokolahi ʻaupito ʻetau tamaiki Tonga. Ko e taimi ʻoku haʻu e polisi mo e ʻū ngaahi organization kehekehe ʻo fai e talanoa. Ko e lahi e liʻaki ako, ko e lahi nounou e taimi fakafāmili. ʻA e ngaahi meʻa ia ko ē naʻa tau tuku hake ai tautolu, naʻe ʻi ai e taimi fāmili, naʻa tau tangutu ʻo talanoa. Mahuʻinga ʻaupito e ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku tau sio, ko ʻetau taumuʻa kotoa pē, fononga mai ki he fonua ko eni. Ke maʻu ha moʻui toe lelei ange, mo e ako, ʻo aʻu naʻa monūʻia, ʻi he tupu hake ʻi he fāmili lotu. Ko e meʻa pē ʻe ua naʻe fiemaʻu ʻe he tangataʻeiki, ko e lotu pē mo e ako. ʻO aʻu ki he taimi naʻe ʻi ai e ngaahi polokalama lotu ia, naʻe fekau ke mau lotu mautolu he ʻaho ako. Ko e ngaahi assessment, ʻi ai e ngaahi sili ʻo fai. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he kaveinga ko eni ko ē ʻa e Fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e Ako, mo e Teli ʻa e Moʻui Kakato, ke tau toe foki ki heʻetau founga ko ē mo e ʻuhinga naʻa tau fononga mai ai ki Nuʻusila ni, ke toe tupulekina ange ʻa e ako e fānau, mo toe tupulekina ange e tuʻunga fakafāmili mo e nofo fakafāmili. Ko e talamonū atu ki he fānau. Are you all excited to get to school in the next couple of weeks? No? Oh. Yes, some of you. But But I want you to repeat after me. Education is the key to my future success. Okay, one more time. You all sound hungry. Education is the key to my future success. Okay, and I just want to finish off. Palōvepi vahe 13, ko e tama poto, ʻoku ne tokanga ki he akonaki fakapoto ʻa ʻene tamai. Ka ko e tama kakae ʻoku ʻikai te ne tokanga ki he vāloto ʻo e faʻē. So always remember your parents. We had a great sermon from Dr. Seini Taufa, acknowledging her father and mother. And you, all of you, remember when you are in the classroom, remember your families and listen to the teacher. Okay? Listen to the teacher. And if you don't understand something, question. You know, we grow up at home and we're told not to speak. I grew up like that because I was a church minister's daughter. So it took me ages when I went to school to be able to question. But all of you have to question. If you don't understand anything in the classroom, question. And if you don't know how, talk to someone else to help you. Because that's how you learn. You have to question. Talamonū atu, I wish you all the best for your educational journeys this year. ʻOfa atu ki he kau fineʻeiki, mo e kau fitu, mo e kau tangataʻeiki, he toki talavou ko Finemui. He toki ʻofa atu ki he sea, ki he sea mālōlō, kae Mālō. Moʻui Siaosi. Tapu ʻOtua. Moʻui. Tapu ʻi he Sea. Tapu ki he fefine malanga, ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi heʻene fakatapu naʻe aofaki ʻetau malanga. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakakakato ai e kau. Pea ʻE, ʻaliaki 92. Ko e kātoanga lea eni naʻe fai atu ʻe he ʻaliaki 92. Ko e sekelitali, ka ʻoku kei heni pē ke fakatalangofua ki he fatongia, ka ʻoku te māfana ai ke ʻi heni fakataha mo kimoutolu. Sea, ʻoku te fakafetaʻi atu ʻi he maʻu ʻo Sea, ma kei laumālie lelei. ʻAi, naʻa te mālōlō, ʻai, mani taula, ka mua. Māfana maʻu pē monūʻia e kāingalotu ʻi Haʻamoʻoni, meʻa mai pē, ʻai te mālōlō, ʻoku moʻui hasi, ʻai. Pea fakamālō foki he malanga pea mo e koloa folofola, ʻoku tau ʻinasi ai. Pea, ko e fakaʻamu ke tuku atu ki he motuʻa ni, ko e ʻuhinga ko ʻIsileli Mani. Naʻa ku maʻu pē ia ni ia. Ko e ʻuhinga ko ʻIsileli Mani. Pea, ko ʻeku hū mai pē, ʻi he faʻē, ʻoku ou sio ki he faʻē ʻa e fefine malanga. ʻOku ou laveʻi ai ka ko e fefine malanga ni, malanga eni, māfana ʻo loto. Ko ʻemau ō mai fakataha mei kolo. Ka ʻoku ou māfana ai ʻi hena fefine. Pea kātaki pē, Vākeno, ka ko e motuʻa ko ʻemau koloa ai, ʻuhinga ʻoku ou toe tā. ʻOku ou manatu ʻi he taimi 60, 70 naʻa mau kei ako ai. Pea naʻe ʻiloa ʻaki e ako fakahahake. Ka ko e ako fakahahake, naʻe ʻuhinga ko homau kolo. Ko e ʻuhinga ko e kolo lahi ʻa kolo. Ka ko e ʻuhinga ko homau kolo pē. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku lahi e kelekele. Ka ko e meʻa ʻoku hoko ko e tuku hake pē ki tamasiʻi ʻo ʻosi mai mei he lautohi puleʻanga, sino mālohi ia ke ʻalu ki ʻuta. ʻO nofo mai ko ē ʻo ʻalu mai kautaha mo hū ʻo tō maʻala mo e meʻa. Pea fai atu mo hono tuku hua kimautolu, ko e ako fakahahake ka ʻuhinga ko homau kolo. Ka ʻoku ou fiefia, ko ʻemau toketā ko Iosefa eni mei Kolonga. ʻOku ʻikai ke toe fai mai lau ko ia kiate kimautolu. Ko e Sea, ko e mase mālōlō, naʻa ku fai fatongia e ngaahi ako ʻa e siasi ʻi Tonga, taʻu lahi. Pea naʻe ko e kātaki pē ka ʻikai ke hola mai meʻa. ʻOku ʻikai ke hola mai. Mai fanongo mai pē. Pehē ki lē. Ka pea, fekau ai ke u ʻalu ʻo tokangaʻi e kiʻi ʻapiako, kiʻi ʻapiako ʻa Kolonga ko Moʻunga ʻOli. Pea u ʻalu ʻo tokangaʻi e kiʻi ʻapiako. Naʻa ku ʻiloʻi au, ʻiloʻi pē ko e motuʻa Kolonga, ʻoku meʻa ʻi pehē, ʻe te mālōlō ʻemau kiʻi ako. Ka ko e ka u ʻalu ki ai, ke fakalotoʻi e mātuʻa, he ʻoku loto mai puleʻanga, ʻa e taimi ko ena ʻa Paula Pulu. Loto mai puleʻanga ke liliu ʻa Kolonga mei he ako loloto ʻa Kolonga ʻa e siasi, ke fokotuʻu ai e ako puleʻanga. Pea taimi tatau pē kuo liliu ko ena Tupou High School, ʻa Nukunuku, pehē ki Tatakamotonga, ko e ako ko ē mālōlō, naʻa liliu ko ē ki Tupou High School. Ka ko e anga ʻa Paula Pulu, ʻo fai ko ē, tala mai ko ē, fakatuʻutuʻu haʻu meʻa pē, fakatuʻutuʻu haʻu mai ko ē ki Kolonga. Ko e kiʻi kōmiti ako naʻa mau fakataha mai, ko e mātuʻa pē, ko e fakakū ia ʻa e toketā. Ko e māfana e meʻa pehē. Ko ʻenau fakataha mai, ko e fai ko ē ʻa Paula Pulu e tuʻutuʻu haʻu mai ko ē ki he mātuʻa. Ko e meʻa ia ʻe māfana e taha, ko e māfana e nani mātuʻa, ʻe Nuku mo e mātuʻa, ko e mokopuna Nuku, Paula Pulu. He ko e meʻa lelei foki ko ē. Tuku pē mautolu ia ke fai pē ʻemau kiʻi ako, ʻemau ʻofa mautolu, ʻemau ʻaoli. Taimi tatau pē naʻe ʻalu ai ʻa e Palesiteni. ʻi ai ko e siasi, ʻo feinga ke liliu ke tuku high school. Ko e meʻa pē kau pē. Tuku ange pē ʻemau kiʻi moʻunga ʻōlive ʻamautolu ke mau tau. Ka ko e manatu ki he fefine malanga, ka ko ʻene fanga kui, naʻa nau mamahiʻi ʻa e kiʻi ako, neongo naʻe ʻikai ke fēfē ako ia. Ka ko ʻenau mamahiʻi, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e moʻunga ʻōlive he taimi ni. Ka ʻoku lahi ʻa e fakamole ʻa e moʻunga ʻōlive he kiʻi siasi ʻa Kolonga, ka ʻoku ʻi ai pē Palesiteni. Ki he meʻa ko ē ʻoku lava totongi he ako. Ko ia ai, ko e meʻa pē he fānau ako. ʻIkai ke ʻilo ko e meʻa ke toe lea. Mou mamata vitiō mai ʻi he ola e ako. Naʻe fai ʻi Nuʻusila ni, ʻi he mātuʻa Tonga. Ko moutolu ʻoku mou tupu hake heni, ko moutolu eni ako ʻoku fakaʻaliʻali atu ʻe moutolu. Mou monūʻia. ʻOku ou kiʻi siasi pē Niua. Siasi ko ia ʻoku kau mai ia. Toko 15 pē kau malanga, mou tokolahi ange moutolu. Ka ko homau loto ke fai ngāue, ko e fai ngāue siasi, ʻoku kei ʻi ai pau, ʻoku mau kau mai ia pē mautolu. Ko ia ai ʻoku lau pehē, ko e hā ʻoku toe fai he lea ko eni, ka ko hoʻomou mamata vitiō pē, ʻilo tonu, sio tonu ʻe moutolu e ako. Ko ia ai, fānau. Sea ka fai pē ha kiʻi. Ko e kaveinga ʻoku ou fakahingoa atu ki he lea ai, pehē. Ke tupulekina ʻa e moʻui ʻapasia mo falala ʻOtua. Moʻui ʻapasia mo falala ʻOtua ʻa e fānau ako. Ko e pole ia kitautolu, pole ia kimoutolu fānau ako. Ke mou moʻui ʻapasia mo falala ʻOtua, ʻe faingofua ai ʻa e ngaahi ngāue te mou fai, ngāue te mou. Kau fakataha mo e meʻa naʻe fai ʻe Lupe, Paulupe, ʻa e fekauʻaki, ʻa e poupou atu kiate kimoutolu. Ko e fā meʻa ke fakamahuʻinga. Ko e konga lahi ʻetau fonua mai ko ē ki heni, ʻoku tau ō mai ki heni, ʻuhinga ke mou maʻu ha moʻui, ko e meʻa ʻoku toe lelei ai. Pea ko e kī hane ko e lau ko ē, ʻe fekauʻaki, ko e kī ko ē, ko e kī ko ē ki he maʻu e moʻui ko e sai ange, ko e lotu pē mo e ako. Kuo tau lava tautolu fai lotu. Kuo tau lava fokotuʻu e siasi. Kuo tau lava mamahiʻi e lotu ke hoko atu pē. Ko e toe eni e ako ke tau ʻalu hake ai, ʻalu ki ʻolunga. Ko e toe eni e ako fānau, ʻoku mau falala, mau falala kiate kimoutolu, te mou fakakakato ʻa e tafaʻaki ko ē. Ka ko e pole ʻoku fai atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni, ka mo e atu ka ua. Fānau ka pehē ki he siasi, ke tau ʻapasia mo falala ʻOtua. Ke tau ʻapasia mo falala ʻOtua. Tuku pē muʻa ke ʻoatu pē ha ngaahi fakamoʻoni mei he folofola. He ko e meʻa pē ia ʻoku ou tui ʻe ʻaonga kiate kitautolu. Ko e ʻapasia fānau, meimei tatau ia mo e fakaʻapaʻapa, talangofua, fakaʻapaʻapa, talangofua, anga fakatōkilalo, ʻofa. Kātoa ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau meimei ʻuhinga ki he ʻapasia, ē? Ka ʻoku ʻuhinga ko ʻetau, ko e taimi ʻoku tau ō ai ki he houʻeiki ʻi Tonga, ʻoku ʻaʻaku hotau loto ʻetau sio ko e ʻEiki ʻoku nofo mai Mēsia ko Siaku ʻi funga moʻunga. Kae kehe, ʻi he Saame 128, monūʻia ʻa ko ia ʻoku ʻapasia kia Sihova mo talangofua ki ai. Ka ʻoku lau ʻa e Saame, ʻoku ne pehē, ko ʻene ngoue vaine ʻe fua mafuhu. Ka ko ʻene fānau ʻe hangē ha huliʻi ʻōlive, ʻenau tupu kātaki hau ʻi he tēpile. ʻA ia ko e fakakaukau, ko kinautolu ʻoku nau ʻapasia kia Sihova, ka nau toe ʻapasia mo fakaʻapaʻapa kia Sihova, te nau monūʻia. Ko e ola ʻenau ngāue, te nau monūʻia. Lau ko ē ʻa ʻEfesō vahe 6, ʻa e fānau ke mou talangofua ki homou mātuʻa. Fakaʻapaʻapa, ʻapasia. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ko e ʻuluaki fekau ia. Te ne pehē, ʻe lahi homou hako, te mou moʻui fuoloa ʻi māmani. Ko e falala ʻoku lau ʻe he Saame. Selemaia naʻe lau ki ai e fefine malanga. Selemaia vahe 7 veesi 17. Monūʻia ʻa ko e mafu ʻoku tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. ʻOku falala kia Sihova. Saame 125. Ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku nau toitoi ʻo hangē ko e moʻunga Saione, ʻene taʻemauea. Saame 125. Pea ʻoku pehē he talanoa ʻa e Saame, te mou hangē ko Selusalema ʻoku ʻātakai he moʻunga, ʻo malu pē ʻi loto. Pea ʻoku pehē ʻa kinautolu ʻoku nau falala kia Sihova, ʻoku nau nofo he malumalu mo e ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Ko e kole ʻoku ou fakaʻamu ke pole ʻaki kimoutolu, ngaahi mātuʻa, fānau, fakaʻapaʻapa, ko ʻenau faiako ʻi Nuʻusila he taʻu ʻe 10. Ko e Kolisi Tamaki, pea ʻoku ou nofo ʻi Peniua. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku ou lau ʻi he fakaʻapaʻapa mo e, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mālie naʻá ku fakatokangaʻi. Ko e niʻihi ʻetau fānau, ʻa e niʻihi ʻoku nau haʻu mai ke mau, ʻoku nau mau siasi, ʻoku nau ako ʻi Kolisi Tamaki. Pehē ki Grade A Maths. Ko e tokolahi e ngaahi mātuʻa Tonga ʻoku ako ʻenau fānau. Ko e Kolisi Tamaki ʻoku meimei peseti ʻe 50 e tamaiki ai, ko e tamaiki Tonga tatau. Pea ko e puleʻanga he taimi ni ko e Tonga. Pea ko e fai ko ē ʻetau ngaahi meʻa faka-Tonga, ʻomai ko ʻetau fānau ni, tamaiki pē ni, ko e talanoa ni ko homau feituʻu pē, ko e mou pehē mo e. Taimi ko ē naʻa nau ō mai ai ko ē ki ʻapisiasi, ko e sio atu kia nautolu, ko e ʻāngelo. ʻIkai ke toe talangofua, fai fakaʻapaʻapa. Ko e taimi ʻoku nau tō ange ki ʻapiako, ko e talanoa ko eni, ko e tēvolo. ʻOku kele atu ʻenau fakalea mo ʻenau tangutu ki he faiako. Lau atu ki ai, lau atu ki ai. ʻOku kehe ia mei he ʻulungaanga ko ē ʻoku te ʻilo ko e kiʻi tahi pē ʻoku nofo ʻi he fakalango ke mau meʻa faka-Tonga ʻi he community mo ʻenau ʻalu ki he lotu. Ē? Ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ko e fakaʻapaʻapa ko ē ʻi ʻapi, ko e fakaʻapaʻapa ko ē ki ho mātuʻa, pea mahuʻinga foki ke fakaʻapaʻapa ko e respect yourself. ʻOua ʻe ʻi ai mo e ʻosi. Fakaʻapaʻapa ia ʻi ko. Taimi tatau pē fakaʻapaʻapa ki ho mātuʻa, pea mou ʻalu ki ʻapiako. Fakaʻapaʻapa ki he kau faiako. Ko kinautolu, pea kuo ʻosi ola, pea kuo ʻosi sio mata ki ai. Pea kuo fakamoʻoni, pea taha ia. Kuo nau fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua, kuo nau ʻofasia kia Sihova, kuo nau falala kia Sihova, pea kuo ola lelei ʻenau loto. Ko ia, Sea, he talanoa atu pea mo e siasi, ko e kole pē ʻoku ou fakaʻamu ke kole ʻaki kitautolu. Ke ʻofasia kia Sihova, falala kiate ia, ko ia tokotaha pē ʻoku ne tapu hotau hala. ʻOfa. tauange ki ai, kuo fakakaukau ki ai, kuo fifili ki ai, kuo fakaloloto ki ai ʻo fakatefito ki he ngāue ʻa ia ʻoku tau fai ko e ako. Ka ʻoku ou hanga pē ʻo fakatokangaʻi. Mahalo ʻoku ʻi ai, ʻoku ou fakatokangaʻi pē ki ai. Kau tamaiki, kau tautefito ki he tafaʻaki ko ē pea tutuʻu hake. Hangē ko ʻetau pehē, fuʻu fuoloa. ʻOua, ʻikai ke fuʻu fuoloa ia. Ka ko e miniti pē ia ʻe 9. Tau kamata atu ai. Ko e uasi ʻe tau mai kiate au, ko e ʻosi e miniti ʻe 9. ʻE 12. Tau kamata atu ai 12, ko e miniti pē ʻe 9 kuo tau lava. Tau mai e uasi ko ē, ʻikai, kuo ʻosi e ua ia. ʻOku ke hala ko. Kapau ʻoku mo taʻefiemālie, ke fiemālie ʻaki ko ua ko ua sio kua loa kau mea ko eni sio mai ki loto fale. ʻA tau taʻefiemālie ʻaki pē ni, fuʻu fuoloa pē ni, sau pē. Ka ʻoku lea lelei ka te tau, ko e mau ō mai leva tau ko e sosa ʻa kakai tui, tangata tui. ʻE tui e malanga ia ko e koloa ʻana ia, ke te tui ia. Huli ka ko e lea pē te ua. Pea, ka mou nofo ai ʻo fakamou mahe a moni pē. ʻOku lahi e tau meʻa tautolu ia moni ke tau meʻa ki ai. Tautautefito ki he ako. Ko e talanoa manako ke fanongo ki ai e kakai ʻa e ʻaho ni. Ko e ngaahi kovi ʻoku ʻasi atu mei muli. Kau ai Nuʻusila. Kau ai ʻAositelēlia. Kau ai mo ʻAmelika. Kau ai mo Fisi. Pea mau pehē ʻe he niʻihi ʻa mautolu ʻi Tonga. Ko e kakai kovi ʻo e ngaahi nofo ʻi muli. Mou fakamolemole ʻalā. ʻIkai ke pehē kātoa mau ʻa mau. Kau talanoa atu e kiʻi talanoa fakatuʻa ko ē. Ko e fuofua haʻu ki Nuʻusila ni, mahalo ko e 1976 pe ko e 75. Ko e toki fuofua haʻu ki Nuʻusila. Ka haʻu ke fakataha, naʻa mau nofo ʻi Singapore. Pea mau fakataha ki he university ki loto kolo, ka mau nofo mai ki ai. Pea fai atu e fakataha, pea u fakaʻamu ke u ʻalu ʻo sio ki he motuʻa lahi taha ko ia ʻiate kimautolu naʻe ʻi heni ʻi he taimi ko ia. Kuo pekia ia he taimi ni. ʻA e hiki ia ki ʻAositelēlia mo e fānau. Tā leva ki he tekisī. Pea aʻu mai e tangata fakaʻuli tekisī. Pea u ʻalu atu ki ai ʻi he poʻuli efiafi. Pea u heka hake pē ki he tekisī kuo pehē mai e tangata fakaʻuli ko e papa. Ko e hā mei Tonga, e patu ia, ko e hā mei Tonga. Ko e hā mei Tonga. Kai ko e ke hā ko e pehē ʻa Tonga. Ko e mai ke na te ka no fai. Ka ke ko fēfē. Kai ko kun sa o te ko e tangata mai ia. Ko e Tonga kotoa ia naʻe fakaʻofoʻofa, pea lelei, pea hā, pea hā. Ka patu. Ka ko e hā e taimi ia. Ko e fakakī, ka fakakī. Pea pehē atu ia. Hangē ko e hā, hangē ko e, pea lau leva ʻa e ʻū kō. Pea tane, matāpule. Kātaki. ʻOku ʻi ai hoʻomou foʻi lea ʻi he lea fakapilitānia ko e scam. Ko kimoutolu ʻoku maheni mo e fai meʻa Tonga ni, ka loloʻi e te haka, pea ʻalu e koa ki ʻolunga, pea tau ia ko e ngako e haka. ʻI he loloʻi ʻaki ko eni. Ka siʻi ka tangata ngako ko e haka. Ko kimoutolu ʻoku poto ʻi he fai meʻa ʻi he tufa ʻo e meʻa Tonga ni. ʻIkai te mou hanga moutolu ʻo huhu ʻa e meʻa Tonga ni ko e tau ai ngako, ʻo tufa ki he kau fakaafe. Ke te kumi ko e meʻa ko e mei lalo maha, ʻo ʻai ia ki ai. Ka fēfē meʻa ko e ʻolunga, te ke fakatata ia ko ia pē, ko e tahi ngako ko e, ko e tahi ngako. Ka ko e ʻuli ia ko e ʻo e haka ia, te kai. Ko e meʻa ko e scam, ko e haka ko ia. Pea ʻo pehē ai. Kakai fakamolemole. Ko e kakai ko ena. ʻOku ke lau ki ai. Tokosiʻi, tokosiʻi. Ka ko e scum ia ko ē ʻa e sōsaieti, ko e ʻuli ia ʻa e sōsaieti ʻi Tonga. Ka nau tāfea mai nautolu ki hē. Tāfea mai pē mo e kakai ʻoku ʻikai ko e scum. Ka ko e scum, ko e taha ē te ke ʻuluaki feʻiloaki mo ia he. Pea meʻa ke, kātaki ā. ʻOku tatau pē hoʻo kina he scum ko ē kau Tonga ki heni, mo ʻeku kina ʻi Tonga he scum ko ē kau Nuʻusila ko ia. ʻIlo ko mata ko ē kau pē maha pē ko talo ka mata ka ko maha. Ko e peseti lahi ange ʻo e kakai ia ʻi heni, ko e scum ia ʻa e sōsaieti. Ko e tefito kinautolu ʻo e sōsaieti. Pea ko e ke fakatalanoa ia. Ke fakatalanoa e kakai ʻaku. Pea ʻikai ke faʻa maʻu meʻatokoni kitautolu ia ai. Kau ʻai ke nautolu e toka ko ē ki ʻolunga, mani, ngā ko e haka, ka ko e ʻuli ia, ko e fufulu kulo, mo e ʻuli ia e hā. Ko ia ia ʻoku tau pē ngā ko e moni ko e tau haka. Ka ke kai ʻuli ia, kai sasa, kai sika. Ko e talanoa ko ē fai he ʻaho ni. Ko e loa taha, ko e mītia. Ko e pepa, ko e letiō, ko e televīsone. Pea nau lau ʻe nautolu e meʻa maʻu ʻi hala. ʻOku ʻikai ko e meʻa maʻu ʻi ʻapi. Pea nau talanoa ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai tali. ʻIkai tali ʻi loto ʻapi. Ka tali ʻi hala, he meʻa maʻakau, pe ʻe ka ko e hā fua. Ko e talanoa ko ē ʻo moutolu heni. ʻOku siʻi hoʻo talanoa ʻe moutolu. Siʻi ʻaupito. ʻO te mo lau, ʻo te mo lau, ʻo te mo lau, ʻo te mo lau. Ko e taimi, ko e kakalu pē, ko e hā, ko e keleʻa, pea ko e hā fua. Te mo lau moutolu ki ai, ko e scum ʻoku tufia ʻe he mītia ʻo fakaʻave ki he kakai. Te ke maku, maku, maku ke pā, te ke maku ki he siʻi pehē ʻo feʻunga ke talanoa. Ko e hā e meʻa ʻikai ke talanoa ai e ako ko ē ke pasi ʻaho ni ʻa. He talanoa e meʻa ko ē, ʻo siʻi pā, siʻi fā holo ʻi hala ko ē, ʻo tau he fuʻu ʻā ko ē, lele mai kuli atu ko ē ʻa tui ʻa atu tau he siʻi fā meʻa ko ē, ʻikai. ʻIkai talanoa. Tātā e taha hano talanoa. ʻA e ʻalu ange neti. Mau fakataha ʻi he ʻapi siasi. Pea hili mau fakataha, ʻe mau talanoa, feʻunga mo e taimi tānaki tuʻunga ʻo Nuʻusila. ʻE talanoa e neti e kau hoko he ʻunivēsiti. Mataʻitohi ia he toketā fakasiu. Mataʻitohi ia he toketā fakafilōsefa. Mataʻitohi atu he ʻenisinia. Mataʻitohi atu he loea. Faiako atu e niʻihi, neesi atu e niʻihi. Pea nofo fakatumutumu he fuʻu talanoa ʻoku ʻikai ke fai. ʻE talanoa e meʻa totonu ke talanoa ke talanoa. ʻOku monūʻia he ʻaho. Monūʻia lahi. ʻOku kau ʻi he Sāpate ako ia mo moutolu. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kau ako. ʻOku ou lava lea ke ʻikai. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOku ke mou maʻu ha taʻu fakaako fiefia, ha taʻu fakaako lelei. Te u kamata atu pē ʻeku lau ko eni. Ko e ako is not an end in itself. Ko e means ki he greater end. Ko e kau ko e, ko e fakaʻusiva. Ko e kau ko e. Ko e hanga fakatoa ia ho. Ko e tangutu ko ena ko e means, ʻoku mou kei he means kimoutolu. Ko e end. Ka ko e meʻa mai ke, ʻoku ke ngāue ko e taimi. ʻIo, ko e ngāue. Ka ke te ke au ia. Ko e meʻa ē ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai. Ka ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ē. Ko e potu folofola malanga, naʻa ne ʻai, naʻa ne pehē. Moʻoni ʻo muimui kiate au, pea te u ngaohi kimoua ko e ongo toutai tangata. Naʻe ʻikai ke pehē ia te u ngaohi kimoua ko e ongo toutai ika. He ko e ongo toutai ika, mahalo naʻa siʻi te fō holo pē he matāfanga. Ka ko e haʻu tuʻu ʻa Sīsū ke ō ʻo taumātaʻu sinepa, mo taumātaʻu palu, mo taumātaʻu ʻanga, mo tau ika loloto ʻoku ifo ki he kai. Ē? ʻIkai. Ko e ui ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. He ʻikai te ke kei means ai pē, ai pē, ai pē, ai pē, ai pē, te ke hoko ko e end ki he greater service. Te u hanga ʻo fakatokangaʻi. Hiki e ngāue mei he ika ki he tangata. Ka ko e pale ia e talanoa ko ia. Hiki e ngāue mei he ika ki he tangata. ʻA ia ko e hiki ia mei he kiʻi tāputa ko ē ʻo e lokua, ko e lea fakahunga ē. Tāputa ʻo e lokua, pea mo e kiʻi loloto, kiʻi māmani ko ia. Hiki mei he kiʻi Tonga siʻisiʻi ki he Nuʻusila lahi. Pea hoko he Nuʻusila lahi ʻe taha motu ia lahi mo e motu. He fai pē ako ia, he fanga kiʻi tamaiki iiki ko ē, ʻo ʻalu atu he kalasi lalahi ko ē, ʻo ʻalu ki he motu ko ē, meʻa mai ko ē. Ko e lea naʻa fai ʻe nai, ʻo mei kai tuku e ako ia. Ko e toki pehē mai pē ʻe faifekau, ko e kutu kala ko e pehē mai ko e kelekele, kelekele, ko e ʻosi ako ko. Ka toki ʻai leva ʻo malanga si ia, ka ʻoku pehē ia, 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 tuku ka tau. Lolotonga ko ē ʻoku tau tuʻu ʻi he kei moʻui. Tau tuʻu tautolu he faingamālie lahi ʻaupito. ʻIkai ke tau talanoa kē tautolu, mo talanoa kaihaʻa, mo talanoa he hā fua e ngaahi kovi ʻoku fai. Tau talanoa ki he lelei ʻo e meʻa ko ē ʻoku tau fai fakataha. ʻA e lea fefine, lea ʻuluaki, pea ne oʻi pē ʻa kimoutolu e mātuʻa. Ke lau ʻa e lēsoni ʻa e fānau. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke lava lau, pe ke lava puʻaki. Ko e fia pē naʻa puʻaki ʻa taha hangē ko e puʻaki ʻe mau motuʻa. Naʻe ʻalu atu ʻo Sitela, ko e hā e sini ʻe ʻo ui. Pea naʻe fakatapeki. Ka ko. Ko e hā ho lau. Kei tō. Ka ko e hā leva e fakatō e kei tō. Ko e ʻanuʻanu. Ko e pō pao ia ʻo tala ko e ʻanuʻanu. Ko e hā leva ʻo hei pao ia ko e ʻanuʻanu. Ko e fo ko e ʻanuʻanu mei he tahi ko e hau i mita. Ko e fakaʻuhinga. Mālō hoʻo hao e fakaʻuhinga lelei. Ka ko e mohe māmani ʻe ua he taimi. Ko e māmani ʻe ua ko ia, māmani Tonga, māmani Nuʻusila. Mou fakaʻofoʻofa ia hoʻomou kau he hoʻomou Tonga. Naʻa mou toki fai he kaʻu ko eni, ʻa e fuʻu meʻa fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito ʻaupito he hisitōlia ʻo Tonga. Naʻa mou lava fakatahaʻi ʻa Tonga kotoa. Tonga ʻi Nuʻusila, he ʻoku ʻi he konga fē. Tonga ʻi Tonga, he ʻoku ʻi fē ia ʻi Tongatapu, pe ʻi Haʻapai, pe Vavaʻu, pe Niua, pe ko Niua, pe ko ʻEua. Tonga ʻi ʻAmelika, Tonga ʻi fē ia, Tonga ʻi fē ia. Naʻa mou fakatahaʻi ia. ʻIkai ke lau ʻetau faikehekehe ʻa tautolu, Uēsiliana, Tonga, Māmonga, hā, ʻikai ke lau e faikehekehe ko ia. ʻIkai ke lau ʻetau lotu fakafaʻahi meʻa ʻa tautolu, ʻa tautolu, te ko e ʻolunga he siasi. Lau e meʻa ia ko ʻoku, fai e meʻa ia ko ʻoku loloto ʻa e ko e tau taha. Ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi loto. Ko e hanga fakatoka e meʻa ka mou lava fai Nuʻusila. ʻE ʻikai lava e fai lotu. ʻAi ʻave hoʻomou lotu ʻo ʻave ki Malaʻe. Pea lava mei Malaʻe na fulihi kātoa, kātoa ʻi Tonga ʻi māmani. Pea ko e ʻalu he ʻaho ni. Ke pōlepole ho Tonga. Naʻa mau ō mo e faifekau sea. ʻO kiʻi ʻeveʻeva atu ki ʻŌtāhuhu. Pea hū e faifekau sea ki he falekoloa ka tau pehē meʻa lele. ʻO fakatokangaʻi e kiʻi fuka ʻe tolu, kiʻi fuka Nuʻusila, kiʻi fuka Tonga, kiʻi fuka Haʻamoa. Ko e sio ko ē ki he kiʻi fuka toka, ko e ʻiloa kiʻi fuka ko ē. Ko e tuʻa na ko e ke mai ta. ʻIkai ke ʻiloa kiʻi fuka ko ē. Ko hai naʻa ne ngaohi ʻo ʻiloa ʻi he taimi ko ē. Ko koe ko ē naʻa meʻa mai ko ē. Naʻe kulokula ʻatā e vavahe ko ē naʻa tama television. Pea naʻa mou hiva. Hiva lelei ʻaupito. Hiva loto. Naʻe ʻi ai e teupau ia naʻe fai he taimi naʻe foʻi ai ko ē ʻi Vila Viti. Kamata ke toʻo he niʻihi he sipapa ke tō. Pea ko e taimi ʻoku sipela ʻe he faifekau ʻa e himi pea hiva. Pea tuku e sipapa kae hiva kātoa ka teupau e sipapa. Kātoa. Pea mau pehē, vakai ange ki he fakamoʻoni ʻe Tonga ʻa ia ko ē ʻoku ʻi Tonga. Ko e talanoa fuoloa pē, ko e talanoa, ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga ai ʻa e ako ʻoku fai. ʻOku ʻikai ko e ako ʻoku fai ia, ha ako pē. ʻIkai, te fili ʻa e ako ko ē ke ke ʻai, ke te ʻalu ʻo ako ai. Pea te fai fakaʻutoʻumaʻu. Fai mo loto houngaʻia, ʻi he tokoni ko kitautolu fānau, fai mo loto houngaʻia ʻi he tokoni e mātuʻa. Ko kitautolu mātuʻa fai mo e falala, ʻi heʻetau fānau, ʻi heʻenau feinga ke fai e fatongia ke hiki mei he tuʻunga ʻe taha ki he tuʻunga ʻe taha. ʻA e fē ha faifai, te tui e kolo ma te pē. ʻAho tui. Fakamolemole pē, ʻoku ou fino mai ʻoku fio fefine he ko e fine ko. Ka ko e toe hā ko e hā mai hā ko e hā. Hā ko e hā ko e. Ko e tui te mou laka lelei, laka loto houngaʻia. Ko e laka naʻe fai ʻe he fefine ʻa e kai. Pau ʻo fua ʻo fai hā. ʻO fua pē mau ni pau. ʻO fua pē ko e hā ʻo fua. Pea lava pē ʻo aʻu ki ai. ʻO na mua ʻo laka ʻo pea lava aʻu ki ai. Ke tā pē pea ko e tau aʻu ki ai. Ko e ʻave kātoa, kātoa ho ivi ʻo e tangata ako mo e fefine ako. ʻO fai ʻaki e ngāue ko ia. ʻOua te fakatoe ha meʻa. ʻOua te hanga ki mui ki he, ko e peka te fō ko ē ʻa Pita pea mo ʻAnitelū. Pea ʻoua ʻe hanga manumanu ki he ika loloto ko ē, ʻe manumanu ki he meʻa ko ē ʻoku ʻalu ko ē tangata faiako fakahinohino mai kia koe. Pea ko e ʻalu pē ke hiki he māmani ko ia, ki he tuʻunga foʻou ʻo e māmani ko ē naʻe ʻikai ke ʻilo ʻi Nuʻusila. Pea mahino leva, ko e ua māmani ia ʻoku nofo ʻi Nuʻusila. Ka, ʻoku pehē leva ʻe he niʻihi, tuku e meʻa faka-Tonga ia ʻoku ʻikai sia, ʻosi hono taimi. ʻIkai fai lelei, ʻoku ʻi ai e lau ʻa e Tohi Tapu. Manatu eni, ʻi he ʻaho ʻo hoʻo kei talu. ʻOua ʻe ngalo ʻa hoʻo masiva, hangē ko e lea naʻe fai ʻe he Toketā ʻa e lau. Fai e lau ʻa e kau, ko e lau ʻa e kau. Ko e hangē ko e tau ko e tufakanga ʻi he taufa, ko e masiva. Ka ʻoku maʻu ʻo tui e meʻa pehē ʻi he taimi ko eni, ko e hiki ʻo mahino ʻa e hounga kiate kimaua, ʻa e fai ʻa e mātuʻa, ʻa e fai mai ʻa e ʻEiki, ʻa e tofa hala mai kiate kimaua. Ka faingataʻa hoʻo fika. Masia, kuku, faingataʻa fika. Ko koe ʻoku te poto meʻa kotoa. Ko koe ʻoku te lava e fika ia ko eni, ko koe ʻoku te lava. Ka heʻikai te lava te lava, te lava pē ʻi hoʻo kau mai. Ko e fili ako. Fili ako ko ē, ʻoku finangalo lelei ki ai e ʻOtua, ke ngāueʻaki koe ki he taʻu. Pea ʻi ai ʻenau fili ako, pea pau pē ko e lau ko eni, ʻa e fakaanga ke lī ko ē. Ka ʻenau fili ʻenautolu e ako ko ē ke maʻu ko ē haʻanau moʻui. Pea ko e hā hoʻo ui koe ki ai? Vāhenga lahi. Pea ko e hā, ko e tuʻunga māʻolunga. Fakaʻapaʻapa ia, tokaʻi he kakai ko e tangata poto, fefine poto. Kātoa, kātoa ia. ʻOku ʻikai ko ia. Ko e fakahinohino ʻoku fai ʻe Sīsū ia kiate kitautolu. Naʻe ʻikai te ne piki ki hono lāngilangi, ka ne hifo ʻalu ki he māʻulalo taha. Pea ko e lea ʻoku maʻu ki he lea fai he Tohi Tapu, ko e mōpua. Pea ko e ʻuhinga ʻo e lea ko ia ʻi he lea faka-Kalisi, ko e ʻikai ke te toe fai, te maʻu ha toe tauʻatā ia ki ha toe meʻa. Pōpula kotoa, kotoa. ʻI he kaveinga ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e hā e kaveinga ko ia? Ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ʻikai te ne fai e māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko Tonga ia. ʻOku ʻikai ko e Kalisitiane ia. ʻOku ʻikai ko e tangata ako ia, ʻoku ʻikai ko e fefine ako ia. ʻOku ʻikai ko e mātuʻa lotu ia ʻo Moumaheamoni. Pea ko e fai ko ē ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e māʻoniʻoni, ʻoku fai ʻaki e kotoa, ko e lī e kupenga ʻe he tama ko ē, kae vakai e kupenga ko Sīsū, ko e potungāue ʻa māmani kātoa. Ko e meʻa ko e ako, ʻi he konga ko ia. ʻAlu ʻo ako sōkiti. Mou fanongo pē ʻi fia ʻi he tuʻunga ʻātomi ʻi he ʻaho ni. Kapau ko e tuʻunga ʻātomi heni ko e ʻauha kā, meimei ʻauha kotoa e kolonia. Ko e pupe taha. Ko e fuʻu ivi ko ia. ʻE lava ke ngāueʻaki ke tāmate, ʻe lava ke ngāueʻaki ke fakamoʻui. Ko e moto pe saienisi mo e meʻa, ʻa e meʻa ko ia. Ke ngāueʻaki ia ki he ivi ke fakaʻulia ʻaupito, maka lele vave, lele fuoloa. Pea ko e hā, ko e maama, maama kātoa. Mo e hā fua e meʻa kehekehe. Ka ko e siokita ko ē ʻa e tangata. Naʻa ku hanga ʻo toka, ko e ʻaho ko ē ʻi he tafaʻaki ko ē. Kuo ongo pē he ngaahi akoʻanga fakafaifekau ʻa e lea ko ē, motuʻa e ʻOtua. Kava lōloa, ʻoku ʻikai ko e kava lōloa motuʻa. ʻIkai ke kei sia ai ʻa e feʻunga mo e kuonga ni. Kuonga saienisi ia, ko e kuonga ia ʻoku tau ʻalu ai tautolu tekinolosia. Tau ō hopo ki māhina, ke tau toe fai atu ki Vēnusi mo Maʻasi. Mo fē fua. Pea kuo ongona leva e lea ia ko eni. ʻE, tama ko koe ʻoku ke lava he taoni. ʻA ia ko e pehē ko e ʻOtua. Ki fai ko ē ʻoku ke motuʻa. Ki fai ko ē haʻu ko ē ʻo fai sea ko e sevāniti ka ʻoua tau ki ai ko ʻoua tau fakakaukau ʻi he ʻOtua. Taimi ʻoku nima. Naʻa ku tuku mai tangata. Ngāue holo tangata faiako ʻi he ʻUnivēsiti Kemipilisi. Ko e tangata naʻe faʻo pē he test tube ko ē ʻa e fale saienisi. Kuo ʻosi faʻo ia. Pea faiako ia. Ko e hā ko e meʻa ke ke ʻalu ai ko ē he taoni. ʻOku lava pē ʻo fai meʻa ko e faʻo tangata. Ki fai ko ē he fai ko ē, fai ko ē. Ko e ʻaho ni, ko e ʻofa he māmani ua ko ē. Ko e pole lahi ʻaupito. He ʻikai lava ia ʻi he fakafiefia mai. He ʻikai lava ia he tau fai fakafoʻituitui. Ko e ʻave tau fakafoʻituitui ʻo fakapikipiki fakataha. Pea ko e ngaahi fakafoʻituitui ko ē, ko e tulutā kotoa ko ē. Pea tonu leva e lau ʻa e himi. He ʻuke ha tulutā ʻaonga ki he hā. Ka fakataha ni tulutā, ʻe fonu leva e ikuna, ʻo inu he kau fieinua kātoa kātoa. Ko e meʻa naʻe fai ʻe koe ʻi he malaʻe ʻaku. ʻOku lahi ke ngāue ko koe ke fai ai. He ko e kau ako koe. Fili e ako ko ē te ke lava ko ē ke loloto ange ʻa e lotu. Ko e makatuʻunga pē ia ko ē ʻetau moʻui. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova. ʻOku ou fakamolemole pē ki he tama ʻe Uasiko Topu. Ko e hafe, toki hafe ia ʻa e taha. ʻA ia ko e fuofua puleʻanga ko e pili ke ko e fuo. Nau tuku ʻa e motuʻa ko ē ʻo mou lele ai ke ʻi, ʻa e lele ʻo ki feʻu ko e puleʻanga. ʻOku fata ʻo kimoutolu, mālō maʻu ai mai, ke ʻinasi ko kimoutolu ʻi he fakakaukau ʻo e ako. ʻOku fakaʻamu pē ke fifili ke loloto ai ʻa e ako ʻoku tau fai. Fifili ki he finangalo ʻo e ʻOtua ko e hā e ako ʻoku fai. Koeʻuhi ke tuku ʻo fai kupeka ʻi ka, ka fai kupeka ki māmani kotoa ko e tau potungāue. Ko e tau fepulingaki ko eni, hangē pē ko e pau ko e tuʻa ʻo faʻa fai. Ko e tau pau ai pē, ko e lau ia ko e. ʻOku faʻa fai ko e moto, tau, ko e mau tau, tau, ka tau ʻoku lea ʻo lea, ʻa e lea ʻoku fai. Ka tau ʻoku kau hipa. Ka ʻoku ke te tala atu ʻa moto. Naʻa ku fiefia ʻaupito ʻo fanongo ki he ngaahi hiva. ʻA fanongo, fanongo, fanongo. Ko e hangē ko e pē kai ʻa tātau. Naʻa ku fanongo mai hangē ko e maheni. Ko e hangē, ʻio, ko e maheni. Ka ko e tuʻa ʻo e pē ʻa ʻAisi. ʻIa, ʻoku fiefia ʻaupito hoʻo ʻai moto ʻo tatangi he ʻAisi ʻa e meʻa ko ē. Ka mai ka tō e ʻū pē ia ʻe ʻo ai ʻi tāku. Ka mālō ʻaupito ʻi he fai. Ka fakalata ʻi he moto ʻo ka tāku sa. Ka ʻo hako. Ko e fie fakamahino pē ka. Ko e talanoa ʻa ko ia. Ko e ʻaho ʻe taha. ʻA e talanoa fekauʻaki ʻi he tau kei moʻui, ko e tau toki mālōlō pē ko e ʻosi e tau talanoa fekauʻaki. ʻA e ʻaonga e tau moʻui, ki hotau kaungāfononga heni, ʻa e ʻaonga ki he tau fakahōifua, ko e tau tamariki lelei. 564 ʻo hiki. Ko e sio pē veesi 1, ka ko e hiki pē veesi 2, ka ko e veesi fakaʻosi. Sīsū, ke ui muʻa ʻa e kakai, haʻu ko au, haʻu ko au. Ko e lelei ʻo e pō ke lelei kai maʻu. ʻA makasia. Ko e haʻu ki au. ʻA e ia me ʻa e ako ke sa. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻI he fakakoloa ʻoku fai maʻatautolu, ʻo maʻa e fānau ako, ʻo maʻa e fakamahuʻinga ʻo e ako ʻi he loto fale ʻo e siasi. Ka ʻoku ou kole ke fakamālō ko eni. ʻI he hūfanga atu ki he fakatapu ne kamata ʻaki ʻe he fefine malanga ʻo e ʻaho ni. ʻO tāmou ke fai ha kiʻi fakamālō. Seini Taufa, ʻi he fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻo maʻa e faifekau sea. Pea ki he Haʻahelangi ko Tauhekui, taki e Potungāue Talavou kae ʻumaʻā e fānau ako. ʻI hoʻo meʻa mai he ʻaho ni, ʻo fakahinohino e anga hono fai e ako. ʻOku ʻikai ke maʻu ai ha malu. Ko e fakamālō ia ʻoku fai, ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻI he faingamālie kuo ke ʻinasi ai, ke mau lave ai. ʻI he maama kuo ke maʻu, mau lave ai. Ko e fakamālō. Mālō teu, mālō loto, mālō malanga. Fakamālō atu ki he ongo mātuʻa, mālō ke tau, mālō Ilaisa. Mālō e tama lelei, ʻinasi ʻa mo e mo e hao. Ko e lahi atu. Pea foki fakamālō lahi ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo ke tau. Mau kei lau monūʻia. Mau kei maʻu tāpuaki. Ko e mau lau ko e kiʻi pōnasi mavahe ē, mo e mo e. Ke tau fakaafio ki mo koe. Ko e mau lave ē, ko e manatu ki he ʻo e fononga Tonga. Ka ʻoku mau tau monū atu ko e fakamālō. Ko e mau tau, nā ko e malama. Ko e faingamālie ʻo e meʻa mai, ko e ʻinasi atu mo e siasi. Tau monū atu, ka liu e folau Tonga. Tau amo ngai ʻaho ʻo e monū. Ka toe liu mai ʻi Tīsema, mau fili ke taitai ʻo e ʻOtua. ʻI Tīsema. Tau Sāpate ʻaho, tau hanga ki ai. Sāpate ʻaho, mau ʻoka lahi ai. Te mau kia fakamālō ke vai ʻo. ʻO ui ke lava mai mo Kaminioni. Ke tokoni ki he fānau ako, ke liu fakatamai. Mālō, mālō Vitoria, mālō Teuteu Vitoria, ʻo Houma, ʻo mātou, ʻo mātou. ʻO ko ai atu, ʻo mātou, ʻo Sāmiki, ka mo atu, ʻo Katolia, ka siasi, ka. Te foki fakamālō ki he Selemani, ko e tama kolo ngāue, tama ngoue, tau, ke mālō. Mo e vito ʻa Selemani, ko e tama ngoue kolonga, ʻo te lau ka pākele, ke no vao ke uta, ke tai haʻa ke uta. Ia i fakamālō atu, i lea ka mo e koko, fai hoi, i e tau pā. Tau atu i e tua ke koi, fakamālō, i e koko, i e liua, i e lotu ke nā. Ia, fakamālō, ko e lahi atu. Ko e koko. Ko e ngaahi polokalama ʻa e siasi ke hau, ko e Pulelulu, ko e failotu ki ai, ko Katamoana Kuita, ko e malanga, ko Makalai Masi. Sāpate, ko e failotu ki ai, ko Mele Kotoni, ko e malanga, ko e tangataʻeiki ko e Fāmoha. Ko e ako ifi ʻa e fānau foʻou, ʻo hoko mai mei Puleifi, ʻo kamata ia pongipongi he taimi 6. ʻO taʻu noa, ʻi he taʻu ʻo Futu Tahau. ʻI mua ʻo hiki pongipongi. Ka mātuʻa kole atu, mai mo fānau, kapau kei totolo, pele ka mai pele totolo, ʻe kai fai pē totolo pē tuʻa. Ko e Tūsite, ʻoku tuʻutuʻuni mai he faihiva, pule hiva foʻou ko ia ʻa e siasi he taʻu ni. Kamata e taʻu ako hiva. ʻO foki ako hiva ʻa e siasi, ʻi he ngaahi polokalama kuo fatu mai he faʻahinga meesi. Pea Tūsite taimi 7, taʻu ako hiva. Pea ʻoku ou kole fakamamate atu taʻu hiva. ʻOku tala mai he pule hiva ko eni, ko koe ʻoku ke malanga hoko, malanga ʻi lahi, ʻoku ʻikai te ke lava mai ki he ako hiva. Mahalo pē naʻa tau aʻu ki ha tuʻunga, kuo ne tuʻutuʻuni, ke fakavaha lēsoni ai pē ha kiʻi hili ʻo malanga. Koeʻuhi ke ʻikai ke meʻa mai, ʻi he taʻu ako hiva. ʻE pea Tūsite ia. Pea ʻikai ngata, ko koe te ke liʻaki hiva ʻi he ʻaho Tokonaki, fakamaumau e tau ngaahi ouau ko e Sāpate. Talamai ʻe he Pule Hiva ko e, ka ʻikai ke meʻa mai ki Tokonaki, ka ke kātaki fakamolemole, meʻa pē lava ko e ʻaho ni, ko e kau Falenga Meesi, ngaahi tau ʻaho, ʻosi maʻu mai, ka kuo ʻosi kamata hono tufa atu, ko e takiʻaho te ke maʻu ʻa Falenga Meesi, fakamolemole, tuʻutaki mai, kau lele atu, ʻo fakatuʻutaki atu ʻa e takiʻaho. Ko e fono hoko. ʻOku pehē ʻa e kau Fisi. ʻOku hā. ʻOku ō mai ki he Kolisi Tonga, Kolisi Tutuku Kolisi Tonga. ʻI he feilaulau ʻa e hora. Ke tau fakamalu, Palesiteni Mālōlō, ʻa e faingamālie ʻo Palesiteni Mālōlō. ʻOku fiefia, Kolisi Tutuku Kolisi Tonga, ʻo talitali lelei ki he Kolisi Tonga. Ke hili ko e, ka ʻoku ou kole atu ki he kakai lalahi. ʻOku ke maʻu mai he Kolisi Tonga, ke fakamahuʻinga e ʻaho ni, e ʻaho ia Sāpate ako, pea ke maʻu ai ʻetau fānau ke nau muʻomuʻa ange ki he kolo. Hili pē ko eni fakahohaʻa, ke lea ʻetau meʻalea, kātaki ʻetau fānau. Meʻa ki he, meʻa ki he tahi malanga, mo Setuata, mo Palesiteni Mālōlō, ke mou feʻiloaki mei he, meʻa hangatonu ai pē ki holo, ko e maʻu mai kau tangata, Kolisi Tutuku Kolisi Tonga, ʻi he talitali kimoutolu. Hili ia, ko e toki pau ʻo ua, ke kakai lalahi, meʻa atu he ka ko meʻa, meʻa. Mālō, fakakātoa, fakamālō lahi atu, mo meʻa mai ʻaho ni, fakakātoa, fakataha fakalaumālie, mo e mahuʻinga ʻo e Sāpate. Mo meʻa atu, mo Mālō, mālō, muʻa ke pē. Mālō. Kai su, su, su.